Yn y cyflwyniad yma, byddem yn archwilio adnoddau ac arweiniad ar-lein i roi hwb i'ch siwrne i fyd cyffroes TGA. Mae'r diwydiant TGA yn cynnig tirwedd eang o yrfaoedd cyffroes, o ddatblygu meddalwedd a dylunio gwe, i ddadansoddi data a cyberddiogelwch. Gyda'i natur sy'n newid yn gyson, byddwch chi'n dysgu ac yn addasu'n aml, gan gadw'ch gwaith yn ysgogol ac yn ddifyr. Mae'r galw am weithwyr TGA proffesiynol medrus yn uchel, sy'n trosi i sicrwydd swydd cryf a chyflogau cystadleuol. P'un ydych chi'n angerddol am ddatrys problemau, creu technolegau newydd, neu wneud gwahaniaeth yn y byd, mae gan TGA rhywbeth i'w gynnig i bawb. Yn gyntaf, gadewch i mi gyflwyno fy hun. Fy enw i yw Marcus, ac rwy'n beiriannydd meddalwedd siartredig. Rwy'n gweithio i BMC Software, lle rydym yn gwneud meddalwedd i helpu busnesau byd-eang i redeg eu systemau cyfrifiadurol yn llyfn ac yn ddiogel. Dyma fideo byr ohono fi'n gweithio. Na, nid rili. Di fy swyddi ddim fel yna o gwbl. Astudiais gyfrifiadureg yn y brifysgol, ond pan oeddwn i yn yr ysgol, roeddwn i wrth fy modd yn chwarae gemau a rhaglenni fy Dragon 32 a Commodore Amiga 500. Nes i fethu fy lefelau A yn yr ysgol, a bu'n rhaid i mi gymryd blwyddyn arall i'w hail sefyll yn Coleg Crosskeys. Felly, gadewch i mi wneud un peth yn glir. Does dim rhaid i chi fod wedi mynd i'r brifysgol i astudio cyfrifiadureg. Rwy'n dilyn ar Instagram dylanwadwyr ar ddechreuodd fel modelau, dilynwyr ffasiwn, cerddorion neu athrawon ysgol gynradd, a adawodd eu swyddi i ddysgu codio eu hunan a chael swyddi mewn technoleg wybodaeth. Dechreuais fy ngyrfa i fel raglennydd iau yng ngwaith dir Llanwern. Symudais i waith dir Port Talbot, a gwnes i stwff mainframe geeky iawn, ac roeddwn i wrth fy modd. Ar ôl 6 mlynedd o hynny, bu'm yn gweithio yn Llundain, Manceinion, ac yna ymgartrefu yng Nghaerdydd am 20 mlynedd i redeg cronfeydd data ar gyfer banc mawr. Yna, daeth cwmni meddalwedd hwn ataf, a dechreuais weithio iddynt 5 mlynedd yn ôl. Roedd y rhan fwyaf o fy hyfforddiant i yn cael ei pigo lan ar hyd y ffordd. So, does dim rhaid i ddysgu codio eich hun fod mor boenus ac y gallai dysgu deintyddiaeth i chi hun. Sdim angen i fod yn ddiwaith, na fod ag adnoddau cyfyngedig, creu rwystrau i ddysgu o gwbl. Mae digon o adnoddau ar-lein i gael, a byddaf yn ymdrin yn nhw nawr mewn munud. Mae gan Goleg Pen y Bont diploma rhagarweinol mewn TGA, gallech canolfan gwaith, leoli ddarparu arweiniad gyrfa, gallech llyfrgell leol ddarparu mynediad am ddim i gyfrifiaduron ac adnoddau dysgu ar-lein. Nid ydych chi ar eich pen eich hun, mae yna eraill ar y daith. Cofiwch, Google yw eich ffrind. Chwiliwch am addysgu codio eich hun a gweld beth sy'n digwydd. Mae amrywiaeth eang o adnoddau ar-lein rhad ac am ddim ar gael. Ar YouTube, mae yna sianeli sy'n addysgu pob math o gysyniadau cyfrifiadurol. Archwiliwch lwyfannau fel Free Code Camp ar gyfer llwybr dysgu strwythuredig, neu Khan Academy i gael cyflwyniad fwy ysgafn. Ar gyfer cyrsiau manwl, edrychwch ar Coursera ac edX. Os yw'n gwell gennych ddysgu rhyngweithiol, mae Codecademy yn gynnig ymarferion diddorol. Nid yw Udemy bob amser yn rhad ac am ddim, ond yn gyffredinol mae'n dda iawn. Yn bersonol, dwi'n defnyddio adnoddau rhad ac am ddim a ddarperir gan Raspberry Pi Foundation mewn clwb codio dwi'n rhedeg ar gyfer plant. Efallai bod nhw'n ddangos yn blant ganolog,
achos mae ond maen nhw dda iawn am addysgu pethau sylfaenol ac adeiladu ar yr hyn rydych wedi dysgu yn barod. Ac os ydych chi'n ferch, mae yna gyfleoedd enfawr ar gael trwy rhaglen Code First Girls. Cofiwch, dim ond mannau cychwyn i'r rhain, archwiliwch a darganfod beth sy'n gweithio'n orau i chi. Fel dwedais i, dwi'n rhedeg clwb codio yn Gymraeg mewn ysgol gynradd leol. Maen nhw wrth eu bodd. Mae mor hwyliog a hawdd, gyda phob cam wedi ei osod allan a chliwiau ym mhobman. Dyn ni'n dysgu Scratch, iaith raglenni weledol, HTML a CSS, y sail ar gyfer tudalennau gwe. Python, iaith raglenni ddefnyddiol iawn, a BBC Microbits ar gyfer rhyngrwyd pethau. Mae Scratch yn edrych fel hyn. Mae HTML yn edrych fel hyn. Mae Python yn edrych fel hyn. Dyn ni hyd yn oed wedi rhaglenni ffrwythau i ganu cerddoriaeth. So, beth i ddysgu? Dechreuwch trwy ddewis iaith. Mae Python yn iaith hawdd i ddechrau. Mae'n cael ei ddefnyddio ym mhobman, o ysgolion a hobiwyr i wyddonwyr data a seryddwyr, gan blant blwyddyn 6 a boffins. Nad ieithoedd rhaglenni go iawn yw HTML a CSS mewn gwirionedd, maen nhw'n gwneud tudalennau gwe. Mae JavaScript hefyd yn iaith hawdd. Yn ôl bob sôn, mae'n rhaid i mi roi cynnig arni fy hunan. Mae'n cael ei ddefnyddio mewn tudalennau gwe a gwefannau i'w gwneud yn fwy defnyddiol. A dyma un dadleuol iawn, COBOL. Mae COBOL yn iaith hen iawn o'r 60au, ond mae 220 biliwn o linellau ohoni yn cael ei ddefnyddio bob dydd. Mae'n syliedig ar Saesneg, a bydd yn rhoi swydd am oes i chi. Cofiwch, mae ymarfer cyson yn allweddol i gadarnhau eich dealltwriaeth a hogi eich sgiliau. Neilltuwch amser bob dydd neu bob wythnos, hyd yn oed am hanner awr, i weithio ar ymarferion a heriau codio. Wrth i chi ddysgu, peidiwch y bod ofn cymhwyso'ch gwybodaeth i prosiectau bach sy'n enyn eich diddordeb. Mae adeiladu portffolio o'ch gwaith, hyd yn oed os yw'n dechrau gyda phrosiectau syml, yn ffordd wych o arddangos eich galluoedd i ddarpar gyflogwyr neu gydweithwyr. Dysgwch sut i ddefnyddio GitHub. Dyma lle mae'r rhan fwyaf o ddatblygwyr yn arddangos eu cod nhw, a byddent yn fwy na pharod i rannu'r hyn maen nhw wedi ddysgu a'i gyflawni. Ymgymrwch â heriau codio fel 100 diwrnod o god ar Instagram. Marathon, nid sprint, yw'r daith i fyd tyga. Byddwch yn amyneddgar gyda chi'n. Peidiwch a digaloni. Ystyriwch heriau fel cyfleoedd i ddysgu a thyfu, a dathlwch bob carreg filltir a gyflawnwch. Sdim ots pa mor fach. So, beth nesaf? Nawr bod gennych fap ffordd a chyfaith o adnoddau ar flaen eich bysedd, mae'n bryd gweithredu. Archwiliwch y llwyfannau a'r cyrsiau a grybwyllwyd. Gosodwch nodau dysgu realistig a chyrraeddadwy. Ac yn bwysicaf oll, dechreuwch eich taith codio heddiw, ond peidiwch â jyst gwylio fideos yn unig. Gwnewch nhw. Rhowch gynnig arni. Gwnewch camgymeriadau. Googlwch yr atebion. Mae'r gymuned dechnoleg yn hynod o gefnogol a chydweithredol. Ymunwch â fforymau a chymunedau ar-lein fel Stack Overflow a Reddit neu Discord, a gofyn cwestiynau, rhannu eich profiadau, a dysgu gan eraill. Mae mynychu cyfarfodydd a hackathonau hefyd yn ffordd wych o gysylltu ag unigolion o'r un anian.
cymryd rhan mewn prosiectau a rhwydweithio a gweithwyr proffesiynol. Gall meithrin perthnasoedd o fewn yr ecosystem dechnoleg agor drysau i gyfleoedd a mentoriaethau newydd. Mae yna lawer o ddarpar ddylanwadwyr ar Instagram a YouTube sydd â chynnwys gwych, defnyddiol a doniol. Dilynwch nhw. Chwiliwch am y rhai hasnodau hynny. Mae codio yn anodd, ond felly yw popeth arall. Mae'n hwyliog ac yn werth chwael. Mae'n dysgu gwydnwch, amynedd, a meddwl dadansoddol. Cofiwch, y cam cyntaf yw'r anoddaf bob amser, ond gyda gymroddiad a'r offer cywir, gallwch chi gyflawni'r breuddwydion am yrfa lwyddiannus mewn technoleg wybodaeth. Diolch am wylio.